Mae'n bleser gen i nawr gyhoeddi bod Arthur a Gwenhwyfar yn ŵr a gwraig. Hwre! Yn frenin a brenhines. Hwre! A bod Gwenhwyfar yn farchoges heiddiannol o'r Ford Gron. Hwre! Amser dathlu! Camlan style. Arthur oedd y brenin, a'i fyd yn eitha diflas. Bod ganddo ffrindiau da, holl gyfoeth y ddinas. Gwenhwyfar oedd y ferchau bryd ar fod y marchog gorau. Mewn gornes fawr yng Nghamlan, dangosodd hi ei sgiliau. Camlan style! Camlan style! Disgynnodd ddim mewn cariad ond doedd pethau ddim mor siŵr na nes iddynt un dydd ymladd gefn i'r gefn yn erbyn dreigia. Waw, ti'n gallu ymladd. Waw! Ti'n rili gallu ymladd. Beth am priodi? Oce. Camlan style! Camlan style! Nesa ges i gynllun da I ddal y blinking lot. A fi a Mo yn siŵr bod Gwens yn gweld sy lawns y lot. Ac ar y dydd ro'n ni mewn rhwyd a dim ffordd I ddod o'na. Ond roes i Simon yn ei le a chael bysedd ar y Ford Grona. Camlan style! Camlan style!